Nangliphan karjuji alamthe ke lapenlo, arni ke-ong ako pen BJP atum lapen kadokave rat atum pulo, Mukesh Ambani aphan dak Karbi Anglong ke pek nangne pu labangso aputhak. Seta non BJP atum ningjelo, Mukesh Ambani aphan labangso company vanlo pute Karbi atum pachongdatdunji aphan pusi pu. Lasi nangli ahin pen kopilo kepuji alangphan labangso aputhak? Kipu la Karbi Anglong ke ente Mukesh Ambani dak vangve, labangso company dak bibi pute Karbi arat atum chongdat thai avedetji ma? Labangso alam pulo tangte neli pudamji alam ke ente council ke pelo ilitum a-department ke 30 department ke dolo mati, la 30 department asakuri kopusi kavedetpo. Ili Karbi atum ke Mukesh Ambani le nangdokok seta Karbi atum ke kachongdat longji ke non la kecheng ako anchoji. Mo aphi ke labangso a-company ke lake Karbi atum ke klemdun-o longle. Lapen choklemdun ta thekthedetji le. Athe abang angsong masi kevang bisiji, angsong si latum dak nang-rulingji. Karbi akhei, Karbi arat, tribal arat atum ke 100 parlong pen 10% bak ta longdunde. Lapen labangso Mukesh Ambani vangve le pute Karbi Anglong ke sakuri klem athai avedetpo pu tong labangso company aphan dak Karbi Anglong kechaklo ma? Charju meme lapen mathadam meme lapen lake alam masi lake arju meme alam kali lake. Develop ke nangji Karbi Anglong kar pelo ilitum a-council asor aphan ta kipudam nangkok le halo. Develop le pisi kenangnedetpo. Develop ke nangpo. A-develop abangsi mesen nangji lapen ining kangsam a-develop nangji. Athe ke kopilo? Non la Mukesh Ambani dak nangdodunkok le lake develop lo ko Bangali lake. Elongle phelang chijik-et, chijor-et pen a-develop ke lake ali si avelo. Mo pen ili pudamlo mati dak Karbi Anglong 30 department, isi isi department along ko-an asakuri kenangji. An asakuri ke-ong nang mate sakuri ta alanglitum bonai thekthedet ma la. Sakuri kepiji aron chininedet ma pusi neli ahin pen abang pudam he. Kamathadam. La-an asakuri ke-ong pen sakuri pi thekthe pu ja abang ke kopulo. Lapen jasemet ahok. Nahok a-homosti sita. Sakuri ke bang akhei saise le, nani hospital pu non ko pini ne ho, la-an pu non sita bang asul si hejik phra. Karbi atum ke ave le ave klemdun longle. Lalo, la helo la ha akehelo chongdat dam nangkoklo ingsa. Ala, alangli inut banghini ningje abang do, ha. Konat ne bang adet, Bangalore, China, lahai kachongdat dam nang jinso pik pu. Masi kajinso si abang do la, upai bisi kedamtangdet le. Dak Karbi Anglong ke, kelongdun nangji aron ateng atum abang chelongdun thesi, bang akhei si sakuri kelong ong munak bonte. Lahelo, chongdat dam nangkoklo. Jinso pik kali, jinso pik khangjanglo lake. Sakuri, nangtum sakuri kepi thekthe lapen sakuri pipedet apotsi netum ke ning ta kekangthu he. Lahelo. Develop ke nangji, masi develop nangne pu abang dolo. Lake kenangsot akam lo. Lasi hala Mukesh Ambani aphan pilo ma, ining sok tok prup, ining kethu i-it, ining kachi-oi ilak abang ke lahelo. Mukesh Ambani jongsi dak dokok le pute nanglitum non pulo. Kopine pota jaka lake kejor kali, pu ningkan 20 ningkan 30 mo, ningkan aron kepi aron ateng choklo le pute. Lake emitha longle lo pu laso company ke dak nangle tanglo ta nangle tanglo. Mo aphi kechoplung thekthelo lake. Lapen ningkan 20 choklo, ningkan 30 choklo, ningkan 100 choklo, chedamlo, laso company ke cheponlo, cheprilo, ma lo ke pupo lake. Pri masi pri prelo bonte lake ente. Lapen itum Karbi atum ke ave ti. Chongdatdun longle lapen mo dak ahemphu inut ta ave Karbi, pe Karbi kemajok nang. Arleng thele ma sa dak ke avelo. Chabai langnon he. Doji asap asuk. Mat bang ta nangpachar samset keklemkle. Sita orlin or nangkeklemji, nangkerolingji ke bangji. Karbi akhei kelongle, Karbi arat, tribal arat kelongle. Lapen mo ladak ke lut ta dam ta longle he. Dam longle ke ladak. Konatlo ili ti apower kedo la. Mo ke chiri basa chehang ti ho. Non bang kechoji aphan, kejunji aphan si bang atovar nangchiri chot, aboha nangchiri chot. Mo nangcholong pop aphi abang ke pachele plot thekji pu he. Pachele thekthe lake. Ako mo nangchele chit seta bahari danger lo lake. Lasi non kechak ako le la-an Karbi arat atum ning oi ning keduk ra, binang ne pu kehangjuk kehanghai. Mo hala ketharleji ahut lapen mo kachetoiji ahut. Mo ili ta Karbi aso Karbak aso chanri nangdo-o chanjai nangdo-o aphi ke ilitum ta longle kenangji phelang kenangji. La longle phelang ke konchot pu ta kalidetji non abang ke. Konat nat apirthe pen si dak vangpo. Konat nat amonit lo ne si dak vangpo. Jo, lahai amonit atum anuttin si mesen aning lang cham-etji pu he. Lahelo don atum kaphere meme. Angring nangkedokok lapen isi abang ke langdamlo lake mek thekloklo non jaho. PGR VGR adim along. La non ke ilitum monit atum damhai vangve, ajo akangting damhai vangvelo. Pelo pangting hai vangvelo, kedam kevang adok ave ta ok chikom rom ram khangjang. Mo halason ta cheplangji halata. Laso ajoine si kekhamkhe arat kedo-o lapen kekhamkhe arat ong munak lo. Kekhamkhe kali lake nangne pu abang. Lahelo neli pini alangli nangkarju ateng pen ning aklong alam si thanlo lake. Neli ning, neli inut ning kamathadun alam. Lahelo pini la-ansi neli than-ik chotpo.